Dyma ganllaw cam wrth gam i'ch helpu i gofnodi eich data mewncnodi cig coch. I ddechrau, chwiliwch my.farmingconnect.com ar eich system chwilio. Mi fydd y dudalen mewn gofnodi yma'n ymddangos. Os ydych chi eisoes wedi cofrestru ar y system mesur i reoli, gallwch fewn gofnodi gyda'ch e-bost a'ch cyfrinair fel y garfer. I ddefnyddwyr newydd, bydd angen i chi glicio Defnyddiwr newydd, cofrestrwch yma. Yna mae angen i chi nodi eich e-bost sy'n gofrestredig a cyswllt ffermio a chlicio Nesaf. Y cam nesaf yw llenwi'r blychau enw, cyfenw ac e-bost cyn creu cyfrinair sy'n cyrraedd y 4 gofynion a restrwyd a chlicio cofrestru. Mi fyddwch yn derbyn e-bost i gadarnhau eich cyfeiriad e-bost. Mae'n bosib bod yr e-bost yma wedi mynd i'ch ffolder trash neu spam, felly cofiwch edrych yn y ffolderi hyn am yr e-bost. Agorwch eich e-bost a chliciwch Click here to confirm your email, mwyn cwblhau'r broses wirio. Mi fyddwch yn dychwelyd i'r dudalen mewn gofnodi, lle bydd modd mewn gofnodi gyda'ch e-bost a'ch cyfrinair newydd. Cliciwch mewn gofnodi i barhau. Cyn gallu cofnodi unrhyw ddata ar y system, mi fydd angen i chi ddarllen a derbyn y datganiad preifatrwydd sy'n ymddangos drwy ddefnyddio'r bwtwm glas ar waelod y sgrin. Yn y cam nesaf, mae angen i chi nodi manylion eich fferm drwy glicio Ychwanegu fferm. Mi fydd angen cofnodi'r manylion sydd â seren goch wrth eu hymyl i barhau. Gwnewch yn siŵr eich bod yn nodi eich CRN a ddosbarthwyd gan APW a dewisiwch yr opsiwn math fferm sydd yn fwyaf perthnasol i'ch busnes. Ar ôl cwblhau, cliciwch Diweddaru. Nesaf, mae angen i chi greu set data ar gyfer eich busnes sy'n manylu cyfnod penodol. I wneud hyn, cliciwch Ychwanegu data newydd. Os hoffech gymryd rhan yn y prosiect mewncnodi cig coch, dewisiwch y botwm Rhaglen feicnodi cig coch. Yna, dewisiwch os hoffech gofnodi data defaid neu beef, neu'r ddau, ac yna dewisiwch pa gyfnod 12 mis yr hoffech chi ei reoli cyn clicio Arbed. A dyna chi, gallwch gychwyn mewnbynnu data eich busnes fferm i'r rhaglen. Ar y dudalen hon, mae'n bosib gweld canran cyffredinol o'r data rydych wedi llwyddo mewnbynnu i'r rhaglen. I ddechrau mewnbynnu eich data, cliciwch Gweld golygu data. Yn yr adran hon, gallwch wirio os ydych yn bodloni'r amodau o ran bod yn gymwys ar gyfer y rhaglen feicnodi cig coch drwy edrych ar y tabl meini prawf. Isod, mae'r llinell cynnydd yn dangos faint o wybodaeth yr ydych wedi mewnbynnu i bob adran. Mae'n rhaid i chi fewnbynnu data i'r adran tir cyn cwblhau'r adrannau eraill. I fewnbynnu data i'r adran tir, cliciwch Gweld golygu data. Atebwch yr holl gwestiynau ac yna cliciwch Arbed a symud ymlaen mwyn parhau i'r cwestiynau nesaf. Pan rydych wedi mewnbynnu eich data i'r holl adrannau, bydd y llinellau canran yn ymddangos yn wyrdd. Dyma sut fydd y dudalen yn edrych pan rydych wedi llwyddo llenwi pob adran. Os nad yw adran wedi'i chwblhau'n gywir, ni fydd y llinell ganran yn troi'n wyrdd. Gallwch glicio Gweld, newid y data i fynd yn ôl a chwblhau'r adran hon. Pan fydd yr holl linellau canran wedi cyrraedd 100% a throi'n wyrdd, rydych wedi cofnodi eich data yn llwyddiannus. I gyflwyno'ch data, cliciwch Cyflwyno data.